Ani andolon chole na. Chole na, chole na. Oi Tripura rajyo khun sontras bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Oi Tripura rajyo butharjakmani Tiprasa rokno butharmani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Aho Tipra Mothani andolon chole na. Chole nai, chole nai. Oi mukhyamantri hai, hai. Hai, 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 hai. Oi Biplab Kumar Deb hai, hai. Hai, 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 hai. Oi Swarashtra Mantri hai, hai. Hai, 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 hai. Oi Tripura rajyo butharmani bwrwi rokmani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bondo khainai, Tipra Mothani andolon chole nai. We want justice. Haphangni sorkar logo tongmani murder khlainai Sukanta Das no phasi order ma rinai. Haiya khe choba cholinai. Choba kotor cholinai. Haiya khe choba choli. Choba kotor choli. Central Committee ni borom gwnang General Secretary Kripesh Debbarma no. Ang tabuk koinai. Oboni twnai justice no twi chwng bini poribar no jate agami dini sorkar jate bini step lana wngthong. Sara Tripura rajyo go tabuk kunu law and order kwrwi kha. Sara Tripura rajyo go kunu prosasonik je bertho je BJP IPFT government obono phunuk jakha je i rajyo go kunu gonotontro, kunu borokni odhikar, kunu borokni je tongthaini je surokha, i government totally bertho, totally failure. To agami dino jate chini Tiprasa bishes khaiwi chini borok tabuk rape khaijago, romphejak, romphejak, suprejak khaijago, sorkari bhabe kunu tabuk kunu oboni step kwrwi. To agami dino chini party ni pokho hoite jate Kwbangma jaga o no din baiya songni swkangno kwbangma jaga o chini Tiprasa atiya khe ati khe butharjagwi tongo. Abono je norok kasunani bagwi norok tamo step naharnai bwskango? Chwng tabuk abono ang joto chini bukhuk mara ba chini borok dophano kobokna muchungo. Chwng tai bwswk kwlwgwi tongsinai, tini o phai khwna o phai. Mane kogono tongo je khunju bai khna khe mokol bai nugo, mokol nugo sago kwlai kha. Tabuk o je ghotona sudu borokni nukhung ya, chini jotoni nukhung no salsa salsa wngnai, gotin tongo, gotin. O jaga bo chini borok bwrwi dopha, kubun dopha se khlai tongmani, chini bwrwi dopha rok romphrejago, nirjaton khaijak, tamo khaijak nai. Kintu tabuk nai naidi, sal brum sal kwrwi ya chini bwrwi dopha rok ma, chini borok dophani borok rok ma, sosomoi mungsa mungsa ghotona hamya o gwdalwi tongo. Ang bagwi chwng tabuk choba achuknai nangsinai, joto khon porjonto chwng justice maya sa, chwng sal brum brum koraiya. Tini o jaga wngkha khwna tei kaisa jaga, khwna tei kaisa jaga, choba chikon chikon khe khaite khaite, choba kotoro thana nangnai, chwng oboni justice maya sa chwng thuya chaya nungya khe chwng choba o thangnani bagwi, choba kotor khaina bagwi chwng bwkhao thangnai tongo tabuk. Ni bagwi hai khe ba tamo no twi norok je bazar hai khe ba hati o lama himbo tei himlaimani kwlai kha. Belai belai hambai, tini kok Tripura ni mangpili. Tripura hasteni chini hokoti sago Tipra Motha bai kok sara Tripura rajyo bo khatuma panda no tini yago chwng khatuma panda khaikha. Main khatuma panda khai abono chini order khanangmani kok abo thanai 4 tarik chini Madhupur elaka go Markhasin Jamatia TSF ni Assistant Commandant tai khoroksa hwnkhe chini Kiron Jamatia Subedar. Borokno ekdom nisongso babe butharjakha. Butharnai hwnkhe aro TSF ni Sukanto Das ni khoroksa bo. Hinkhe abo ottonto khanangmani. Chini Tiprasa rok tabuk emon oko wngkha, thanai bo chwng nukha. Nagorik Surokkha Monchoni twi ekta kobokmung je bon bisingo twi chwng chini khachuksa Biswajit Debbarma butharjakha, chini fireman, fire service department o fireman khoroksa. Hinkhe abono tabuk porjonto sorkar kuno justice rwmaya. Hinkhe tabukbo chwng nukha, amo ta hai khe nisongso bai butharjago, kintu ektar por ekta ghotona wngwi tongo, Tiprasa rok butharjago, kintu ekta justice maya, kuno ekta sorkar kuno podokhep naya, jar phole Tripura rajyogo ei je tini khun, sontras, imote hai butharmung, imote hai hamya samung rok bo khaiwi abo diner por din bargwi tongkha. Sorkar nirob bhumika, sorkar ni kuno bhumika kwrwi. Ain shrinkhola emon tola thangkha, tola ni tongwi thangkha, jekhane ain shrinkhola thangmani odhopotonni phole sadharon borok rokni bisingo tabuk kha nangwi tongkha je chwng justice manai de, chini ekta nirapotta, doinondin ekta nirapotta tongnai de tongya, abo ta hai obostha. Aboni bai chwng ontonto kha nangwi tini Hoku Disa bazaro chwng tini bikhub misil, khaduma misil khailaikha je ei je ghotona ghotemani dristantomulok nini ekta sorkar siddhanto nana wngthok ebong dristantomulok bhabe phasi rwnani wngthok je criminal Sukanta Das no phasi rwgwi Tripura rajyo proman khai rwthok BJP sorkar na nai ni pokkhe tongo. Sadharon borok ekko otistito wngkha, sadharon borok i nai ni pokkhe no, aboni bagwi Tipra Motha chwng naio sustho bhabe todonto khaiwi ebong abono bichar khaiwi nai justice rwnani wngthok Tripura rajyogo. Aswkno chwng sorkarno koio, aboni bai tini khaduma panda.